Tallinna Tehnikaülikool on otsustanud, et Ukrainast pärit tudengid vabastatakse sel semestril õppemaksust. Samuti kooskõlastavad Eesti avalik-õiguslikud ülikoolid praegu ettepanekut vabastada Ukrainast pärit tudengid õppemaksust ka järgmisel õppeaastal. Ülikool maksab Ukraina välisüliõpilastele kevadsemestril ka stipendiumit, et toetada nende igapäevaeluga toime tulemist. Tallinna Tehnikaülikoolis hetkel õpib 59 Ukraina üliõpilast, 28 nendest õpib tasulises õppes. 28 üliõpilast me vabastame siis kevadsemestril õppemaksust ja suure tõenäosusega ka järgmisel semestril vabastame nad õppemaksust. Uusi üliõpilasi kindlasti ootame neid, kelle õpingud on siis sõjategevuse tõttu katkenud. Palju neid olla võib, on hetkel keeruline hinnata, aga kindlasti neid on. Ülikool on loonud stipendiumifondi, et toetada nii neid Ukraina kodanikest välisüliõpilasi, kes juba tehnikaülikoolis õpivad, kui ka neid, kelle õpingud on Venemaa sõjalise rünnaku tõttu Ukrainas katkenud ja kes soovivad õppida TalTechi õppekavadel.